yang lulus tahun kini ko atau disabuik dengan angkatan corona, samo parangai dalam carito ko. Ado beberapa hari ka balakang ko, awak samo-samo mandanga kan, ado beberapa oknum siswa yang malakukan aksi konvoi jo coret-coret, padahal pemerintah lah malarang dan alah menerapkan aksi PSBB. Tapi, masih ado juo beberapa oknum yang mambuek rusak namo angkatan ko. Tamasuak ambo yang lulus tahun kini ko. Tapi, mudah-mudahan dengan mandanga dan maliek carito ko, kawan-kawan kasadonyo bisa maambiak hikmah. Selamat manonton! Deh. Tu ah, ciek lai tu ah. Tu ah. Eh, mantap lah, eh. Tu jo baruak tu ah. Main ML lah karajo ang tu baruak. Woi. Ang deh. Rasak-rasak sampalu deh mah. Aku ni sadang main ah. Adang lai kah? Ai, ado nan pakai tu. Tu lah yang pajam ado nah, main tadi ah. Pakak ang, pakak, men. Kue tu ah, pakai kah? Cang. Eh, iyo, Ron. Letong, bisiak ari adang kah? Ya, nak tahu lah bisiak. Barangkali lah lagi bari. Pakak ang mah. Dah, dah, dah ka lulus ang bisiak. Oh, iyo. Ari lulus siak, eh. Wak pasti lulus mah. Nang bali apo? Cak semprot. Lah ka jaleh sen, tenang se lah. Cak semprot tu lah dalam angan-angan. Sungguah patang lah bali. Nah, tu iyo dang tu. Pitih sia lai nang lari. Dia dak jua dah amak ang. Tu ang bali pitih, cak semprot. Eh, samo ngecek am cak siang tu. Aduh, dah maliang ari amak dah nang ka. Tu, ih, baretek dah nang lari ntang. Dia nak pakak dah. Kok mangecek empak bodoh mah. Cak baranti ang mangecek lah. Eh, banyak nah kecek mah. Ang kontak lah Sulfa lah. Bia gabuang ajo, corek-corek siak. Tu lah pasti sen lah, ko nak kontak lah. Ko ang sen lah ni caliak tado. Jaleh Sulfa tu yang nak kadang caliak tado mah. Eh, muncang lai ko bah. Lapai lah lai. Dan ka mabar liak mah, ka mainan liak mah. Tenang. Pakak ah. Alah, den pai lu. Den ambiak karambia cak lu yang. Eh, iyo. Lah cocok karajo tu nah. Tapi Mak Darwin lah yang kecen mah. Manusia tu terlahir dari kera. Tang salah satu ke lah untuak karun. Bak mah dah. Oh. Malang bana tibo di awak mah. Tahun patang urang coret-coret baju dek lulus. Kini baa ka coret-coret? Kalua se ndak buliah doh. Tapi rasonyo ndak afdol kalau ndak coret-coret doh nak. Konco-konco awak baa yo. Doh kalau ka buek acara nyo nak. Cubo telepon si Roni cek lu. Halo, Ron. Di ma, Ron? Halo, ado apa? Ko urang sadang di ateh katang karambia. Ko telepon dedek. Payah nak telepon di siko, banyak kirangga. Ah, iyolah, sado ka diambiak job tu mah. Job baruak baambiak jo. Beko lah banyak lo pangangguran di dunia baruak. Malang lai. Ah, cubo Bang Adek cek lu. Ma kontak Bang Adek. Ah, ko nyo. Halo Bang Adek. Di ma Bang Adek? Halo Dedek Upa. Jan ditanyo juo abang di ma lai. Lah jaleh dek adiak-adiak. Eh, abang bisa se mah. Eh, iyo Bang, baa, lai ado acara corek-corek dak? Bi bisuak ari kelulusan angkatan awak mah. Hah? Bisuak apa? Deh. Dek acok ndak lulus ko ndak takana dek bang ari kelulusan lai ko. Iyo, pi abang hobi tingga kelas. Tahun patang ko abang ndak lulus, dek abang maliang godok di Kopsis kan? Eh, batoh. Jan diumbar-umbar juo aib abang tu, Pak. Malu abang tu. Bisuak mah, kalau walaupun ndak jadi urang tu corek-corek, sado geng-geng awak ko tetap corek-corek. Baa lo raso depa tu. Bapikia lah kan. Masa iyo, wak lulus baju ndak dicorek-corek, ado nan kurang raso, Pak. Ibaratkannyo mah awak BAB, tu ndak cebok. Perumpamaannyo ndak ado yang lamak didanga lai tu, Bang. Bleh. Eh, abang pi humoris, Pak. Kalau ndak ado selera humor di kecek abang tu, tu ndak lawak jadinyo tu kan. Oh iyo, Bang. Bisuak di ma Bang ngumpul? Tu jam bara? Lah suhur awak harus kumpul, Pak. Dapeknyo mah, kalau zaman mode kini ko, Pak, ndak bisa kumpul-kumpul lah. Jadinyo awak di tapi sawah se, main aman se kan, sababnyo beko nyo kaja di polisi, payah awak nyo, Pak. Nah, sudah awak coret-coret kan, nah, baru awak beko awak upload. Awak jadian status gitu, Pak. Ah, jadilah, Bang. Si Egit samo si Roni kan lai satuju nak, Bang? Duo tu sese se nyo tu, Pak. Aman se lah. Oke lah, bye-bye, Bang Adek. Bye-bye, Dedek Upakiu. Jino. Baa main ka aman, Jo? Wak kini yo harus paketat keamanan mah. Ha. Anak-anak SMA, anak SMK ko bi lulus kini sado mah. Jan sampai ado kerumunan coret-coret tu ah. Tolong, iko nan ka awak jago kini mah. Oh, siap, Muncu. Tapi baa lah. Urang ndak buliah ngumpul kini lah, bakerumunan. Ndak buliah kalua. Nyo kalua-kalua e nah. Bagai ni, Muncu. Ah, iyo tu nan mantap mah. Itu nan ka harus awak jago. Diperketat dah. Ah, itu nan harus awak jago kini. Alah lulus. Lah lulus tanpa ujian. Coret lo baju nah. Kambang lo baiduang nah. Bilo coret-coret baju. Jangan lah, ya. Udah itu salah Jino nah. Nyo lulus ko ndak gara-gara itu kini ya. Kelulusan ditentukan pi di nilai semester 1 sampai semester 5 kini mah. Ko jan dek gara-gara oknum nan model-model itu dah. Salah lah nan oknum ko disalahan sado dak mudah itu lah. Ini sia nan salah. Nah, itu sia nan diamankan, itu nan ditangkok. Duo-duo mah, mati lah macam. Nah, itu dah lah, wak ansi pai patroli lu, Bang. Bangga lah. Masuak lah polo anak-anak gini mah. Eh, betul, udah, udah, udah. Karek kayu ko cek lah, langkang balo cek lah. Ah. Boleh cadang lah, lah bangkak salang dia. Lah, makasih lah. Lah, makasih ya. Berlabuk penuh kerja ni, Pak. Lah, ni. Zero. Ya, kata. Suspek dah, suspek dah, ada mic tu ah. Mana suspek dah, ah? Eh, aman gadih semua. Tapi kecek ang patang pe coret-coret. Ko ML karajo ang di siko. Tapi lai kecek Bang Dek di tangah pondok sawah ni patang ah. Manga di tangah sawah tu, tu? Tak ado nan dikecaliak mah, sawah tu tangah caliak. Weh, cubo lah pikia deh. Kalau di tapi jalan wak mah, corek-corek kah? Beko tangkok Satpol PP urang PSBB. Eh, tadi yang eh. Wah, pai wak lai. Iyo, den tadi tu yang penting mah. Yang satu cirik. Wah, lah siap ang lah, pai wak lai. Wah, sado lah lengkap mah. Baju lah ado den. Kamera lah den bawa. Ha, tu. Cak semprot banyak. Ha, sasoi. Pai wak lai. Lah, kawan. Gas, kawan. Ayo. Lai banyak keong siko rupo mah. Di awak yo sadang gadang batalua, eh. Yo gak banyak lagi keong gak ah. Ha, tu paja baduo tu manga jo rumah sarokok tu. Beko lah puaso paja tu. Eh, lupa mah dah. Kamek lai. Kenapa? Itu. Eh, bisa kamu jalan, Pak? Yo, abang tolong lah, Umba bibiang lah. Ini lapak lah kamu ka dalam bandar lah. Weh, Ron. Ah, diang lah sikit balo dah nah. Dah nampak dah. Ha. Tu ah, bimbang-bimbang lupa di adek ah. Nangis ah. Dian lah paja tu, jaga aek tu. Bisi kau mati lah, rasa aja dah mah. Dian lah. Kau kak sirah lah lingo ni. Tak ado sirah dah, dian lah paja tu. Woi, brother. Ambang baduo lang coret se baju ang nanti-nantian den doh. Bos nan lagi tu nampak den. Dulu-dulu sana, patang putiah baju bos, lagi ni lah coret-coret nah. Ado, kawan. Dia ndak samo jo ang sorang dah. Sayang-sayang ka mak dia dah. Lah, mulai, lai. Lai ado cat ko. Lai, Beb. Ko bali tang ah. Eh, Ron, ambo tu mutiara di pungguang ni kecil ah. Ah, banyak. Dia dak baca kah? Dak salik. Wah, dah. Mana itu? Yang banyak nak, lai. Alah, mantap mah. Ko lah mantap ko mah. Lah, nah. Covid-19 eh. Ang mari, Ron. Apa awak, apa awak? Ondeh, yo anak-anak dak tahu jo untuang. Jaleh nak buliah bakurumun dek pamarintah. Pai lo bakurumun. Coret-coret lo nah. Kadun ka Pol PP amuah. Di ba kok ado mangkek di situ. Hah? Handphone dah. Weh, Tek Ani mah. Ada dah. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Ah, apo kaba, Tek Ning? Mak Oncu, ado paja-paja sadang coret-coret di tangah sawah. Bisa Mak Oncu kamari? Nah, di ma lokasi tu, Tek? Di sawah dakek Banda Pontong, Mak. Capek yo, Mak. Ah, jadi, jadi, Tek. Ah, siap, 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 siap meluncur lah. Ah, anu. Ko, ado paja-paja ndak karuan apo. A few moments later. Woi. Tu, tu nyo, tu nyo. Tu kaja, majuak kaja. Woi. Woi. Manga kalian situ? Atau PBB gini kah? Woi, woi, Satpol PP, woi. Woi, iyo mah, capek lah. Woi, woi, Satpol PP. Eh, mangkok awak ko. Gadang badan ni, woi. Ih. Nak ka basuo Satpol PP ko siko, lah mati lagi. Indak, Pak, indak, Pak. Amak awak panggigik, Pak. Ah, sorry, Pak. Tantu di dan dah. Apo tu? Mada-mada awak siko. Eh, sorry, Pak. Amak awak panggigik, Pak. Ah, kanapa mangas ko? Keong, Pak. Iko sampai dah nak. Iko cari keong, Pak. Apak main lelo sama. Kenapa ko? Omong, hah? Indak, ampun, Pak. Ngumpul-ngumpul siko. Ampun, Pak. Hah? Hah? Indak, Pak. Nyetut. Pulang siko. Tangkong mati ang. Ampun, Pak. Daduak satu ni deh, Pak. Ang lelok lah jalan, ang. Mamajak ni, nang. Bang. Ado yo dah kah? Jan taruang ah. Tu kawan ang tu. Iyo, Pak. Ah, pai caliak ka jino. Mangadek, Bang, hari. Indak, Pak, indak. Jan raso awak, Pak, indak. Mangapa ko? Indak, Pak, jan raso awak, amak awak bagak. Iyo, ka situ lah dulu. Indak. Beko Pak tangkok awak. Amak awak bagak, Pak. Tanang salah, beko adiak pai pulang. Di mana tu, Pak? Dah manangkok marayu-rayu ko dah, santai salah. Ah, anok lah. Anok salah, santai lah. Kini ndak bi tahu raso kini PSBB ndak buliah kerumunan sagalo macam ah. Baa kok mode-mode ko yo kini kah? Lah tantu, lah kalua peraturan datang mah. Awak nyari keong tadi, Pak, tu nak cari keong sinan nah. Piak ka sawah tadi. Ang lah sorang-sorang di pijan, bariang sawah sorang-sorang lah. Ah, ko lu. Sia namo? Upa, Pak. Ah, Upa buliah pulang deh. Ah, yang batigo ko se kami bawa ka. Oh, indak, Pak. Indak, ah, indak buliah pulang deh. Apak lah, dak elok nampak nak mancilak, Pak, dah mah. Eh? Eh, lawan ah. Lah, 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 boleh. Makasih, Pak. Makasih, Pak. Dek, dek, anja satu urang lai, kanang lah basawah lai, Bang. Lah, lah. Mak, Pak. Pak, ampun, Pak. Kan. Kanang jawi. Lah, diklik dan kanti sorang-sorang ni. Ya, wak ndak deh, Pak. Lah. Wak ndak deh, Pak. Wak ka kantin sini, Pak. Aku di rumah. Wak lapeh ni sorang, wak. Tarimo kasih sanak sadonyo nan alah manonton channel kami. Carito ko hanyo fiktif belaka senyo sanak. Kalau ado nan samo jo nan sanak alami, picayolah, itu emang kami sangajo. Stay safe, stay at home and stay nonton Moto Channel. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cino, Pak, Cino. Ini harus pakai kecap, ya, jadi, Pak. Beko galak.